Bardom, Pinibirta Rita, Pinibirta Thanbaki, Nili Monjero Pipi. Aprang si Birtam Ton Pensipa Jermi Dam de Aprang Pram, Birtam Kumpi, Arjuponita. Inut aphukahe no amunit aphan DLS se Karbi Anglong lapen Karbi Anglong Police atum kerap mati kita jokpon North-Eastern Silonijan Range ke parlo number reserve forest NH39 ari along kula thai hui ke kemji aphan kabor ipon Hemepi tadorong pharpi aphan tingma de phelang kerap kipi Birtam Kumpi Arju Igda Rapi, Puthot Birtam Tompen, Chepa Jermi Dam Sena. Jakhong ni phai ke thom ada por phai sirkep ra achitim apor malom Difu Medical College and Hospital along inut aphuka he nodet abang phuaphan DLSA klembang phuatum theglong si Puthot Karbi Anglong Police atum aphan Birta Palisi tongsekot pen aphuka he nodet abang phuaphan pejok ponlu DLSA klembang phuatum chingki chethan pen labang so aphu ka he nodet abang phu RG ding klui pen cholong le junlong le ajok kangchir kalang it ajoine ki chua sonsi cholanglu la pen DLSA klembang phuatum pen ki chua sonta pi pajir ponlu Puthot Police la pen DLSA klembang phuatum labang so aphu ka he nodet abang phuaphan DMCH alongsi se ke langji aphan ponlu Labang swapir the along ingnam ke do akenang sot bino athe ingnam ke do pensi ilitum kangsip atomon lapen kenangjia sonsitame ilitum longpon bomlu lapusona porahut ingnam rai komsai khiatum sitame do desang sesi sai cheklem pon bomlu athema nona porahut penang an ingnam peru pon bom tanglu Lason thak thaksi Silonijan Range ke parlo West Block number reserve forest ari malom sitame ingnam ke paru jiaphan kaiki sitame do desang sia sonsi thek ponlo Lason si ke damtang jakhong ni phai kri si arni Asia pronopteron alanglia mithanga hem ke dam jipura ke dam bomahut NH39 atowar ari number reserve forest along dhaba ki bia thengnu ingnam longle ke pan lapen ku pen ke tak et theklong si alangli tong sekot pen Silonijan Range along ke do staff atuma phan Birta pi phetlo Birta kelong pen forester Sona Singh timong lapen alangli ari sang ho tum damsi adima klong an pale damlu Forester Sona Singh timong pen ke pachinia tengke hadak ke pale pen inut amonet sai ke klem mon thekpon long ke theklong pen komat si ke paklem toimapu arjusi sai ke klem abang phuka che thakdona tengke Rajiv phukon pu amonet se sai ke paklem toipusi che thakdonlo La so tengsi Puthot Rajiv phukon aphan arju ponlo bonda alanglia bangke nelile ke paklem kali pusi che thakdon pen akaprek kaprek alamsi ningje don ronglo pusi timung asang ho pen pachini pon La so tengsi alangli ijai ke sabder lu pusi chethan la pen men no packaging endamsi kachidan dunji aphan bor ilo la pen alangli tum sitame amithang office chewang juilo pusi timunga sang ho pen nang pachini dun la pen aphi Rajiv Phukona bang bor pothar police station along FIR pidam detlo alangli forester Sona Singh timong aphan akoi ke pipon ke tangka la pen hor ke hang ke pipedet apotsi nangke theng pusi akoi pidam La pen aphi Rajiv Phukona aphan sitame Forest Department ahin pen Borpothar PS along case number 37/2021 la pen US 353 of IPC section 2 of the Forest Conservation Act 1980 and section 25 of Assam Forest Regulation Act 1891 pabon ponsi FIR piponlo Forester Sona Singh timong aphan akoi ki pipon ke ahok kali lapen lapuson ke komentu nesitame Forest Department ahin pen nang hanghe pusi tebok terai a hotel ahem phu ana tumta ningje pon Nilipen Birta pang nakpon Anilson Rongphar News.News Karbi Anglong Stop matin tum isep sar tum alangli wang bom hun dil information nang pilo je nangli ria long ram ki panu putha cross putha la silaso information ke long pen dili same wang lo la pen Silonijan pen dili tum stop alang li tum wang lo
Katana tum kerang pen laka dogo we patum ya por laka dogo we ghotona lam the puthak social media lang somi pekang polo sila bang solam the puthak ya hokali la pen nilitum jitu la kikim prong hotel malik Rajiv Thukon mate Moon Thukon posiku ase alang litum laka dogo we nilitum staff han pa bonalam the puthak ya hokali la pen angkur we lam the puthak sila so puthak bangke nilitum department hoipen nilitum kematha pon ke dahalo je la number are west block la bang so block arijap kepa du ponji mate ring sing apirthi ke paman ponji betum kamatha pena jok sin tum la do we nilitum step and pon kok la si jitu alang litum nilitum staff han pa bono kutha bang ke hok Rajiv Thukon pu abang nilifan kias kapek si nilifan nang pa bon lo nilifan kias anai pa bon ke ciklu suri pop sinang kehang kusi napa bono lapen or lekai par si nang kehang lapen kuasa pipi posi nang keteng kusi ni fan napa bono lasi alang tum lahai nang pa bon ke nili tum forest ek aron pen nang nep dana banang nang beng dana pu kisi ferisi ulta nili fan thana along alang tum ni fan jung ni fan kias napa bondam lo Abang so kes ki pidam ko so thana la sir Santipur Borpothar police station along si so kes pa bondam napa bondam te labang so phi ke nangli tum labang so ako ri nangli tum forest department na hin pen labang so a case ako nangli tum pipon pela asi nili tum ta la so aputhak nili tum ta yes pinang kok lo ate nili jung hanang pa bon ajoini si Jongpon me koilamati longrum hansia rong amikar karlitang bidor sing rong pi achor tado rong pharpi osomar bikrai pensi tot chomchop alangli ke achor kachewoi pijui pen ajoini hemrit anta kachi kimji aphan kasik sak thektiklu hem asar nung ke vak et pen ajoini non vecheng veri apora hut ar vele ke janglote hem arlota langbung langplet pensi donanglu lapenan parta ar vele ke janglote kachutun kachodangta kasik sak thektiklu me ke janga hut anta ar vele ke janglote ajo tami thur plutsi pe hei huyanta chemorom nangji lapusona pora hut nilibrat cyclem bangphu jem phangcho aphan hadak arong amikar jon rong pharbirta pachini si la swat teng pen keduk det ahemi pi aphan jem phangcho amithang akhia dat jinghon hepin pen phelang pali damlu labang swat teng pen phelang mate ting kerap ke pi ke pajir along kacherap don abang phulake nogen be philip terang medalson rongphar modon be lapen ronggaw bura sitami chetongdun labang plia tum pensi hemi pita dorong pharpi asomar atum arideng phelang pale pidamlo ahok tadorong pharpi alang lining karong thuongsi jem phangcho phan mekri klopropen kachoro alam the chepaklang ponlo hadake do hawar arada tumpenta kaningje ponke lapusona kedok ahemi pi aphan kerap detke nilitum ningarong piklo pusi chethan pon lasi tadorong pharpi lapen hadak arong arat atumpen jem phangcho aphan ning aklongpen ardi dojot lapen suri alam the choroponlu nilipen bertapang dakpon anilson rongphar News.News Karbi Anglong niliphan apan hemri kabi pena jogna ni tuni tumpani kilang pon theka ponani tu aphan nili kachuru pilo angsi nonang le tum kachera duna tum stamini nili tum aphan nili men pen nang le tum endu si ni tum phan hem ilang pen nang le tum nai theklong pen jok nang le tum ni tum aphan po ana kang hon kang jin su pon theka pot nai tum aphan ikleng pen ama tum aphan anta nili ahir jumina le tum aphan anama men pen ahir jumina le tum aphan pilo Pinya berta ke lans kanton pon iglo domi thak me kardong